Witajcie, to ja, Onkomoto siostra. Tak pokrótce się Wam przedstawię. Mam na imię Kamila, mam lat 33, jestem z Bydgoszczy i tu mieszkam. Obecnie chorowałam, tak naprawdę nie wiem jakiego czasu mam użyć. Optymistyczny czas będzie chorowałam na chłoniaka grudkowego G1, jest to chłoniak nieziarniczy. Miałam trzecie stadium. 2 lata temu podjęłam pierwszą linię leczenia, gdzie była to chemia zachowawcza, żeby osiągnąć fazę remisji i pozbyć się objawów. Pomogło mi to na około roku, więc teraz 1 kwietnia zaczęłam drugą linię leczenia. Jest to linia leczenia RE-SHAP, immunochemioterapia. Immunoterapia połączona z chemioterapią, a całe leczenie polega na takim właśnie oto leczeniu, plus przeszczep szpiku kostnego z komórek macierzystych, który miałam teraz w październiku. 15 października wyszłam po przeszczepie do domu. Także jestem jeszcze świeża, nowonarodzona po zmartwychwstaniu, można powiedzieć. Dostałam nowe życie, nie tylko fizycznie, ale także psychicznie, ponieważ od 1,5 roku jestem w procesie psychoterapeutycznym. Kiedyś w dalszej części mojej strony może dojdę do tego wszystkiego. Na razie nie chcę być zbyt wylewna. Na wszystko przyjdzie czas. W każdym bądź razie po tym jak los dał mi nowe życie fizyczne i psychiczne, stwierdziłam, że teraz chcę przeżyć to życie. I też bardzo często spotykałam się z takimi tekstami ze strony innych ludzi, czy to znajomych, czy to lekarzy, czy to pielęgniarek. No teraz musi Pani żyć pełnią życia, pełną parą. Tylko biorąc pod uwagę, już nie wspominam o czasie pandemii, który teraz mamy. Nie chcę się też na ten temat wypowiadać, ale wiadomo jak wygląda nasza tam sprawa gospodarcza i w ogóle u nas. Także strzeliłam się jak najbardziej w temat z moją stroną internetową i szukaniem sponsorów, o czym zaraz wspomnę. Stwierdziłam, że przeżyję życie. Tylko tak pierwsze co to mi naszło do głowy, jak ja mam przeżyć to życie, jeżeli jestem na rencie i teraz skąd tu na to wziąć pieniądze, a wiadomo, nie jedna z nas, osoba, która ma pasję motocyklową, świetnie sobie zdaje sprawę z tego, że to jest kosztowne. No więc stwierdziłam sobie, no nie, no pieniądze nie mogą pieniądze wpłynąć na realizację moich marzeń i w ogóle, więc stwierdziłam, że nie będę planować, nie chcę już więcej planować, tylko zaczęłam marzyć. Marzenie moje jest takie, wziąć udział w Pucharze Polski Pitbike w przyszłym sezonie. Stwierdziłam, że marzyć warto, a planować nie, bo plany mogą się popsuć. Tak jak moje plany na ten sezon były po prostu piękne. Niestety choroba je popsuła. Mam nadzieję, że nadrobię to w przyszłym roku, dlatego nie planuję, tylko marzę. Plany mogą się popsuć, marzenia nie. Strona jest eksperymentalna, to jest eksperyment tak naprawdę. Tak sama sobie stwierdziłam, że zrobię sobie eksperyment i chcę sprawdzić, czy to co mówią ludzie, ci co coś w życiu osiągnęli, że nie mieli w życiu nic, zaczynali od zera, czy faktycznie to jest prawda w to co mówią ludzie, że wystarczy wierzyć i dążyć do celu, więc ja wierzę, dążę do celu i jeżeli mi się uda, to będę wyśmienitym przykładem dla innych, którzy nie mają praktycznie w życiu nic, a mają marzenia i jeżeli spojrzą się tak naprawdę wokół siebie, to widzą, że nie mają żadnych perspektyw na spełnienie marzeń i odpuszczają to. Ja nie chcę odpuścić, chcę sprawdzić, czy faktycznie się da. Nie chciałam robić żadnej zbiórki pieniędzy, żeby spełnić swoje marzenie, bo to nie o to tutaj chodzi. Stronę założyłam po to i filmik nagrywam po to, może wśród Was znajdzie się gdzieś osoba, która będzie chciała zasponsorować mnie w zawodach i w ogóle w treningach pitbike. Z miłą chęcią podejmę z kimś współpracę. Na zasadzie dam z siebie wszystko, żeby mieć jak najlepsze osiągi. Oczywiście też mogę być ambasadorem jakiejś firmy. Z miłą chęcią naprawdę podejmę z innymi ludźmi współpracę. Projekt mniej więcej przedstawia się tak, żeby prowadzić stronę, wspierać i motywować ludzi, pokazywać im, że jak się chce, to się da.
nawet po ciężkich chorobach, kiedy już faktycznie brakuje sił, nie ma motywacji, brak optymistycznego myślenia na przyszłość, także nic dobrego się nie maluje, a mimo wszystko u mnie w życiu było bardzo ciężko. Też miałam momenty zwątpienia, 2 załamania podczas choroby. Stwierdziłam, że jak ja mam się leczyć, źle to znosić, czuć się tak strasznie, to po co się leczyć i przedłużać sobie cierpienie. Już po prostu mi się nie chciało. Przez to cierpienie teraz wiem, że doświadczyłam życia i pomogło mi to ustawić sobie priorytety życiowe, nie? Moim priorytetem życiowym są motocykle, którym chcę poświęcić czas. Niestety nie udało mi się osiągnąć super wykształcenia, znalezienia super ekstra płatnej pracy, żeby móc to samemu realizować. Zrealizować chcę to w ten sposób, może ktoś ma za dużo na przykład pitbike'ów, nie ma co z nimi robić i chciałby mi na przykład udostępnić, zanim zakupię swój, a zamierzam się z kupnem, odłożeniem pieniędzy teraz i kupnem tego pitbike'a. Czekam oczywiście, aż mi się siły zbiorą, żeby w ogóle je mieć, bo przy nakręceniu filmiku, który jest na samym początku, uwierzcie mi, że to było dla mnie nie lada wyczyn. Ja to chciałam iść teraz na treningi, na pitbike'a, miałam problem, żeby założyć kombinezon i przejechać im kawałek na rowerze, więc nie wiem, jak to będzie na pitbike'u, ale oczywiście robię wszystko, żeby jak najszybciej wrócić do siebie. Bardzo wszystkich zachęcam do śledzenia mojej strony. Jeżeli ktoś jest w podobnej sytuacji, czyli choruje na chorobę nowotworową i oczywiście niekoniecznie i legły w gruzach jego plany z motocyklem i w ogóle, ta strona ma Wam pokazać to, że nie warto rezygnować nigdy, nawet wtedy, kiedy jest naprawdę bardzo źle, bo ja nie zrezygnuję i udowodnię Wam, że osiągnę to, co chcę osiągnąć. I mam nadzieję, że Wy zrobicie to samo. Mam nadzieję, że Wy mi pomożecie w tym wszystkim, bo życie polega na współpracy tak naprawdę i bez Was wszystkich tutaj zwyczajnie nie dam sobie rady. Dlatego bardzo proszę Was o pomoc, o udostępnianie, o lajkowanie mojej strony. Nas jest naprawdę parę milionów tutaj w Polsce, także myślę, że spośród nas wszystkich tutaj Polaków w naszym kraju, myślę, że znajdzie się gdzieś dobra duszyczka, która będzie w stanie mi pomóc. Następna część na przykład projektu, jeżeli mi się oczywiście uda i rozwinę ten projekt swój, będzie wdrożenie na rynek oczywiście odzieży bazującej na Onkomoto siostrze, Onkomoto bracie i Onkomoto ludkach. Mam zamiar taki, że sprzedaż na przykład odzieży i różnych innych akcesorii przyłoży się, to będą pieniążki, które będę starała się przeznaczyć dla osób, które tak samo jak ja chcą zacząć od nowa wszystko w życiu, ale niestety finansowo ich na to nie stać, a pasja jest po prostu duża. Chciałabym pomóc tym osobom, tak samo jak ja teraz potrzebuję pomocy. Także zamierzam się ogólnie z tym. No i też na pewno zamierzam, wiem, że nie ma tak jakoś specjalnie dużo pit ladies bydgoszczanych u nas w Bydgoszczy. Również też nie ma teamu żadnego u nas w Bydgoszczy. Także jeżeli ktoś byłby z Was chętny, żeby taki team pitbike'owy założyć u nas w Bydgoszczy, no to byłaby świetna sprawa, jeżeli znalazłabym kogoś, kto by też się na to pisał. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na moją stronę do wiadomości prywatnych. Jeżeli ktoś by chciał nawiązać ze mną współpracę, pomóc mi w realizowaniu marzeń, prowadzeniu mnie przez tą ścieżkę, bo oczywiście jestem świeżakiem, nawet miałam problem z otworzeniem strony, trochę techniki i się gubię. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Mam nadzieję, że będziecie czynnie uczestniczyć w moim życiu teraz, które chcę Wam upublicznić, pokazać, jak mniej więcej wygląda teraz moje życie po szpitalu, po przeszczepie i w dążeniu do realizacji marzeń. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za poświęcony czas. Jak możecie, udostępniajcie stronkę, lajkujcie, obserwujcie i zapraszam Was do następnego. LWG, trzymajcie się, lewo w górę. No i byłabym zapomniała. Tak, to jest ten stres i nagrywanie. Już nawet nie chcecie wiedzieć, który raz z rzędu nagrywam filmik. Jeżeli chodzi o to, co chciałam teraz powiedzieć, jeżeli jest wśród nas, Was, osoby,
które są w podobnej sytuacji, tak jak ja, którym życie legło w gruzach, nagle plany poszły się, coś tam. To jest takie ecie-pecie słowo, to nie będę mówiła. Bez wulgaryzmu mogą być tu dzieci. Zapraszam Was do wiadomości prywatnych. Wychodzę z założenia, takie jest moje oczywiście założenie, wychodzę z takiego czegoś, że na dzień dzisiejszy na przykład mówienie o chorobie i upublicznianie tego jest tematem tabu. Nie każdy, na przykład kto prowadzi Facebooka, wstawi sobie zdjęcie, jak jest łysy, albo na przykład w szpitalu, każdy wstawia zdjęcia z urlopów, z jakichś tam wspólnych wypadów rodzinnych i takich różnych tam zakup nowego auta, motocykla i w ogóle. No moja strona była oczywiście urozmaicona zdjęciami ze szpitala, jak jestem łysa i w ogóle. Na dzień dzisiejszy ludzie wstydzą się mówić o chorobie. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje myślenie. Wydaje mi się, że no, taka choroba prowadzi do tego, że człowiek czuje się gorszy od innych. Moje zdanie jest zupełnie inne, że jesteśmy wręcz wyjątkowi. Sądzę, że wiem, że jestem nie jedyną osobą na świecie i w Polsce tutaj i wśród grupy motocyklowej, której życie legło w gruzach, więc jeżeli ktoś z Was jest też taką osobą i straciła wiarę w cokolwiek, zachęcam do wiadomości prywatnej. W miarę możliwości będę starała się pomóc, wesprzeć słowem, będę dzieliła się moimi doświadczeniami, bo może teraz na to nie wygląda, ale miałam bardzo złe dni w moim ostatnim życiu, jeżeli chodzi o leczenie. Wiem, na czym polega załamanie, wiem, na czym polega niechęć życia, niechęć walki, brak wiary w to, że będzie lepiej, że w ogóle może być lepiej, że już gorzej być nie może i w ogóle. Przerobiłam to. Tak jak wcześniej inni pacjenci onkologiczni, widząc mój stan, powiedzieli, że teraz powinnam żyć dniem i cieszyć się z tego, że ptaszek śpiewa, wiaterek wieje, słoneczko świeci. Sorry, nie? Ale siedzisz w szpitalu, wszystko Ciebie boli, leci w Ciebie jakaś chemia i w ogóle Ty masz się cieszyć, czujesz się dosłownie fatalnie. Przychodzisz do domu, nie możesz 2 kroków przejść i w ogóle Ty masz się cieszyć z tego, że kwiatki pachną, słoneczko świeci i ptaszek świergota sobie na parapecie albo w niego puka. Dla mnie to było w ogóle irracjonalne, nie wiedziałam, o czym do mnie ci ludzie mówią, dla mnie to było po prostu nie do zrealizowania. Ale się udało, nie? Także widzicie, że jednak się da, jestem tego dowodem. Będę starała Wam się w tym pomóc. Zachęcam Was do dzielenia się swoim problemem. Na pewno mi też będzie miło. Wam może się zrobi lżej. No i przede wszystkim zapraszam też do wiadomości prywatnych. Będę starała się z Wami pogadać, wesprzeć Was i podzielić się Waszymi doświadczeniami. Także jeszcze raz bardzo Was zapraszam i jak to się mówi, nie spać, zwiedzać, zapierdalać. Do miłego zobaczenia i czekajcie na następny post. Mam nadzieję, że byłam fotogeniczna. Dziękuję bardzo. Co złego to nie ja. Trzymajcie się. Onko, bo to siostra pozdrawia.